كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу азкараш маца деша деза алахьара. ТӀаккха Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу азкараш, Ӏеламнаха билгал ма даккхара иза. قبل أن تطلع الشمس, Ӏуьйра ламазан доьшуш дерш, Ӏуьйра ламазан малх хьалабалале доьшуш ду. Церан хан ю-кх иза. ТӀаккха وقبل أن تغرب الشمس, суьйранна дерш малх чубузале доьшуш ду. Иза Ӏуьйре а ю иза, суьйре а ю иза. ТӀаккха и хан ю, оцу азкаршин хан ю иза. И дика йолу хан ю иза. ТӀаккха Делан Элчан суннат дерг ду иза, масала, Ӏуьйра ламаз дина ван ма ваьлла, хьан дӀа а ца вуьйш, хьайн Ӏуьйра ламаз дӀа а дерзадой, азкарш дуьйший дӀавуьжу хьо. Иза суннат ду. ТӀаккха важа суьйранна дерг а малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа дуьйна дӀа дан мегаш ду уьш. Суьйре мел герга ма яхнехь, малх чубузале мегаш ламаз хан тӀекхачале доьшуш ду уьш. Амма, масалан, я малх хьалабаьллачул тӀаьхьа деша меги, я Ӏуьйра ламаз азан ма диннехь деша меги аьлча, деша мега. Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаьччул тӀаьхьа деша мегаш ду уьш. ТӀаккха малх хьалабаьллачул тӀаьхьа деша мегаш ду уьш, ца доьшучул гӀолехь ду уьш я дешча. ТӀаккха иза хьал ду, вукхунна, масалан, мегаш ламаз дале иза кхе ца вахь деша, ца доьшахь цо, масалан, шен мегаш ламаз динчул тӀаьхьа дешчхьана, иза цунна буьйсанна, иншааллахӀ, Ӏуьйре кхаччалц цунна гӀо хир ду, цунна шайтӀанах генавалар хир ду, валлахӀу таӀала аӀлам.